Segment kakatuko geta T na ready D. Roma ozo mwuzi siyo singu niki kuyo na kwenda kwa niki kuyo takia mwuri tu usheri wa Nairobi na mwuri tu wani tutadari wa Nairobi. Rukini mwuzari ya ndi mwuri tondo anunga ati mundo kukira nwa mwaka kurundu kwa agite mundo eguga. Rukini mwuzari ya my brother ni kutu kwa ni kutu kwa kaja gite mundo ingiuga. Ni kuhiro rara mundo mangiro rara udo na hakinya handu da shiti na damenya masiri ya sili ngi kira renge. Dinge kira renge no mwaka input ya kwa ekoro ere important kore mudo na mudo kitire na input ya na masiri ya sile o mudo yu no muse Uhuru Kenyatta. Noto nukunyu waka shai na mudo kena tunyo nere shai nake ne Uhuru. Noto nukudari kioneka yi gobu ino message ni kumu kinyira. Rumungi kuyo awiri ya tereri ati mama siri ya sile denge igere shitingi kara muhire tuwa muwe. I emojenge no ma ekorne kuthi ethi nigeta itigire iriange ke itigire iriange kyo reure ni na solution tolo ramu mara mara ki Kenya mana kugia kuria Kenya iragia no nayo dena solution emona ni solution emwe very simple ini due adu political analysis mara ka kohena solution ni ishi ate I mean seriously they're very basic reure ya mutari ya my friend uchako Uhuru Kenyatta this is a solution kahega kageta waraira na ndipo ndakumuita kehito na kuita mtu kihini kumuruma kahega kageta waraira maina solution emwe kekunde ke kironde na ino ndege seriously ikoro imekuwa sure ni first cross kuma first segment ginya last segment na kutuke tuna shoni shira fresh then you want tegeno iyo ndege ikoro maguta enough makuli furi makuli mafuri mere furu wa mere okoro wa Saudi Arabia to ndege Saudi Arabia ni rahea na ginya robot citizenship kukwara uraira dadi agire kwenye Saudi Arabia iyo ndege nyingi iyo shoke iyo romu wa kiyo purururururu ilo liyo Tel Aviv. Tel Aviv nukwara wacha kwa ufruri wa Israeli kahika kakati niya Tel Aviv kauma ndege iyo ndege iyo romu wa kifosha edile noru hara yata wandege niyo kuro hena matatu matatu iyo liyo kahika kakati wa uraira kengeliyo iyo matatu oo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 
Cameron kana niguo furudi wa milk and honey. Ruko kubari ya kunywa iria rea ito Kenya re. Iria kana nilio neki. Ruko matu kunywa iria re riki. Me kunywa iria na uke. Tono na mashani matekioneka. Ruko njuki ya tiriri. Masiri ya sire iyo advice tiko. Dikatuke ne kuulira mutu. Ushio mutu atumu kanan na express mir. T na ready D. Hi guys, thank you for watching, and all we ask is do not forget to subscribe. It's the red button at the end, no, at the bottom of the screen. The red button at the bottom of the screen. Subscribe. Thank you. See you next week. Bye.